sama baret halus ya, jadi benar-benar nggak boleh dipegang tangan sih. Nah, makanya diplastikin. Suaranya cukup celing ya, lumayan. Kalau di replika 1937 atau vintage series ini bentuknya kotak ya, nggak seperti Jeepo umumnya agak lengkung di bagian atas. Dan nanti akan diplastikin ulang lagi. Nah, informasi tambahan dari pertama kali dibuat 1937 itu bentuk bottomnya juga flat. Khususnya untuk replika 1937 dari tahun-tahun Romawi ya, 90 sekian, 96 97 kalau nggak salah mulai dibuatnya, lupa ya, atau 98 lupa sih, nggak inget banget. Nah, ini dibuat sampai dengan tahun 2021 itu ditulisnya adalah sesuai dengan aslinya 1937 dulu, dibikinnya adalah paten ya, artinya ya 42032 695. Sementara tahun 2021 dan 2022 ada perubahan. Di sini ditulisnya bukannya paten lagi, sekian, tapi ditulisnya adalah vintage. Kita langsung aja lihat. Ini ya, vintage street chrome. Street chrome sih dipegang tangan nggak apa-apa, lebih aman ya. Nah, ini masih ada seal orange-nya. Seal orange yang tahun 2021-2022 ini kalau dibuka ada bekasnya, jadi mendingan jangan dibuka. Bekasnya apa sih? Bekas ketahuan dibukanya. Nah, bahan stiker orange-nya sama-sama vinil, jadi dia nggak bisa sobek. Cuma kalau dia bekas dibuka, dia ada pergangan karena ditarik untuk dilepas, dia akan muncul bintik-bintik gelembung udara. Jadi untuk buyer yang teliti, dia akan tahu sellernya pernah buka atau enggak. Jadi mendingan nggak usah dibuka, biar kita nggak dianggap seller nakal ya untuk ganti-ganti. Nah, ini tahun 2021 bisa dilihat. Nah, ini tulisnya vintage. Di zoom dulu, tulisnya vintage ya. Ya, kelihatan banget. Oke, sekalian kita ngebahas tentang Jeepo Eropa, khususnya vintage look replika 1937 versi Eropa dengan versi Amerika sebetulnya sama aja, sama-sama asli. Cuma ini kebetulan ada yang limited edition, yaitu Reveler, dibandingkan dengan yang Jeepo Amerika. Sama, produksinya juga sama, dari pabrik yang sama, cuma wilayah edar yang beda. Dan kebetulan yang Eropa juga ada penambahan gambar Reveler sehingga dinamain vintage yang Reveler, Jeepo replika 97 Reveler. Sementara yang Amerika juga sama aja, persis sama semuanya karena bikin dalam satu pabrik, cuman wilayah edarnya yang beda. Perbedaan yang lain karena dia 2021 dan 2022, walaupun sama-sama flat bottom, cuman tetap tulisannya beda. Sekarang vintage, kalau dulu pat. Oke, rasanya cukup penjelasan tentang perbedaan antara sebelum dan sesudah tahun 2001 khusus untuk flat bottom vintage look replika 1937, dan juga sekaligus ini perbedaan antara Jeepo Eropa dan Jeepo Amerika. Dalam hal ini khusus untuk wilayah edar.
karena dibuatnya sama-sama satu pabrik sebetulnya. Oke, terima kasih, semangat pagi. Sampai ketemu lagi di STH Jakarta untuk postingan atau postingan yang video yang berbeda lain kali. Sampai ketemu lagi. Terima kasih. Salam sehat, salam kompak, salam satu api.